täna lähme paar sauna peale, eks ole, et teeme väikese saunaõhtu ja tunneme neid meeldivaid elamusi, mida pakub sauni, mida pakub merimeele. Kuna parv on meil mere peal, siis meil ei ole muud võimalust kui paat. 2,5 tundi ja kohal. Parv saun on tegelikult ju väga lihtne asi. Ta on saun, mis asub parve peal ja parv, mis asub keset merd. Kokku tulebki parv saun. Parv on ehitatud pontoonide peale. Ja pontoonid ongi need, mis teda nagu vees hoiavad, eks ole vee pinnal. Ja iseenesest saun on ankurdatud kettidega mere põhja, et ta esimese tuulega minema ei läheks, eks ole. Ja lõpptulemus ongi see, et on päris nagu paikne asi, et vähemalt et õhtul kui jätad siia, siis hommikul leiad ka sama koha pealt üles seda. Run. Tuleb või? Väga hea, väga hea. No. Ma juba igistan, näed. Läänemaa asub mere ääres enamus maad. Meil on siin ümberringi mitu turismitalu, 3 tükki, mis asuvad kõik praktiliselt mere ääres. Ja alati nagu külastajad, kes käivad nagu turismitalus puhkamas, küsivad alati, et mis te siin teha on. Ja vaata, kui sa ütled, et nagu midagi teha ei ole, et meri küll on, et sa võid seal ääres jalutada, aga see on ka kõik, et noh, seda on nagu vähe, eks ole. Ja sellest tuligi mõte, et võiks ju teha mere peale sauna, sest saunas käiaks ikka õhtut tõenud, aga saun mere peal, see on elamus. Et ligi saab siia kas või mere pealt tulles kaatriga, saab jahiga isegi siia ligi. Maapoolt kui tulles, siis saab siia ligi sõude paadiga. Põhimõtteliselt võib kas ujudes tulla, kui vesi soe on. Eks ole? No, praegusel hetkel on meil siin 23 graadi temperatuur. Võib täiesti nagu jalutada isegi siia. No, aga see on ju elementaarne. Sa tuled saunast ja kohe sumpsti vette, mis on nagu minu mõelest peale sauna üldse kõige parem asi. Ma kujutan ette veel talvel, kui siin on kõik jääs ja siia jääauk teha. See saab olema üldse fantastiline. Siis on nagu see temperatuuri erinevused on vähe krõbedamad. Aga ekstreemsus ikkagi vee peal. Sul ei ole vahepeal võimalustki mahastuda. Tormiga oleks, peaks proovima. Et väike õõtsumine kogu aeg sees. Ja ümbrus, milline vaikus, rahu, segajaid ei ole. Ülimõnus. Et loodame, et ka meie kellegi vaadet ära ei riku. Esimene asi ongi see, et see sauna minek on juba oma ette elamus. Et sa ei lähe lihtsalt sauna, vaid sa võtad paadi, siis sa võtad puud, paned paati, sõuad sauna. See on juba oma ette elamus, et sinna kohale jõud. Teine asi on see, et kui sa siin juba istud, siin õhtud on niivõrd meeletult ilusad, et päike loojub merre, siis istud siin sealt lava peal ja naudid seda meeletut ilu ja mis su ümber nagu on. Eks ole? Ja kolmas asi on see, et sa saad meeletu sauna elamuse ka veel lisaks kõigele siia peale. Ja kokku võttes ongi, kui sa need kõik kolm kokku paned, siis sa saad elamuse, mis jääb meelde. Selle jaoks on päris haus vastus öelda, ma olen veel korra, aga ma arvan, et väga hea. Seda sama saavad kasutada siin ka näiteks kaatrisõitjad, kes sõidavad mere peal paatidega, kas või Haapsalust tulla siia sauna, miks mitte. Järgmisel aastal läheb meil suure tõenäosusega käiku siin ka meresüstadega sellised väikesed orienteerumissõidu, mis peaksid päädima samamoodi saunaga. See tundub, et on päris hästi nagu õnnestunud saun. Et sisuliselt ühe ahju täiega võtab juba saun 110 graadi sisse, mis on nagu üli hea saavutus. Ja me siin oleme teda nüüd proovinud, et korralikult küttes, no ütleme niimoodi, sületäie puudega peab terve sauna nagu siin ära.